Vegna niðurskurðar á RÚV verður ekkert skaup í ár. Þess í stað munum við hlýða á nokkur vinsæl erlend dægurlög til miðnættis. Öll eiga þau það sammert að hafa mjög almenna skýrskotun. Góða stundir. Simmi. Já. Eru píratar nokkuð til í alvöru? Nei, auðvitað ekki. Já, elskan. Mamma. Já, elskan. Viltu segja mér sögu? Allt í lagi. Einu sinni, fyrir langa löngu síðan, var hér hrun, efnahagslegt, en ekki síður tilfinningalegt hrun. Hvernig þá? Jú, sjáðu til, allt sem Íslendingar voru búin að byggja upp var selt í hendur örfára einstaklinga sem vildu bara græða peninga. Og þeir eru svo gráðugir að þeir töpuðu öllu og Ísland fór á hausinn. Bara blúps. En ekki lengur. Nei, ástin mín, nú er allt breytt. Þetta var árið 2008. Nú er alveg að koma 2014. En hver er hryddu landinu? Hryddu? Já, hrunverjarnir. Það voru ljótu sjálfstæðismennirnir og ljótu framsóknarmennirnir. En hver er ráða núna? Það eru bara góðu kallarnir. Það eru allt aðri menn. Allt aðri menn. Hann verður að fara. Nei. Jú, hann verður að fara! Hvernig getur þú sagt þetta? Eftir allt sem hann hefur gert fyrir þig? Getum ekki haft hann hérna. Getum ekki haft hann hérna. Hann verður að fara. Hvert á hann þá að fara? Hvað getur hann eitthvað fyrir þessi? Bara eitthvað annað. Við þurfum þetta land. Hvað með sjúkraflýðir? Ó, Jésús. Hvað ef þú verður veikur? Efum við bara öll að deyja hérna? Er það það sem þú fyllt? Vilt að við deyja? Echo stars across the room. Hverjum degi lendir velstæðu karlmaður á besta aldri í því að kona er ósammál honum á netinu. Á hverjum degi póstar ykkur þeirra brandar um konu sem engin lækar. Á hverjum degi færast laun einhvers þeirra örlítinnar launum konu í sambærilegri stöðu. Hverjum degi er einhver þeirra önfrendaður fyrir ósmekklega samlíkingar. En allt eru þetta ósköp venjulegir íslenskir karlmenn sem vilja bara hafa rétt fyrir sér áfram. Stöndum saman í baráttunni gegn öfgafullum og ósangjörnum jafnréttisinnum. Hver skeitt svona hressil upp á bak? Hver lagallum svæsnu SMS-unum mín?
sem ég sendi þér ég var gersanlega fróðu hellaðar að reyna með einhverja prinsessur á netinu. Ha? Hver gerði allar brjálaði næstum heila viku? En svo var öllum drullu sama. Ha? Og þessa svo? Og hver búin að hækka svo aftur í kaupöllinni? Ég sa svo? Duglegu? Er það snabbt sett róla? Nú, er þið búin? Jæja, lítu umingarnir ykkar, á meðan að þið gengu í bústa og gerðu ekki neitt að hlupu við fjóla heilt mara á það. Meistaramanninir! Meistaramanninir! Við gerum aldrei neitt. Nei, við erum svo óheilbrið. Hengum bara inni. Ok, það farið. Ég er alveg búið í maður. Það er ekki okkar aldrei. Nú styttist í annan endar á þessu skaupi og lokalagið er rétt handa við hornið. Spennó. En fyrst vilja höfundar skaupsins minnast þeirra sem ekki gátu verið með okkur í ár. Eftirtaldir aðilar og eða atburðir komust ekki í skaupið þetta árið. Vilborg Pólfari. Gylfi Ægisson. Útrásarvíkingarnir. Æsi. Dúkurinn á Laugardalsvellinum. Jón Gnarr. Landinn. Útsvar. Síðblindir skilanefndaskunkar. Ryan Gosling. Tvífara Ryan Goslings. Unnusta Ryan Goslings. Ógeðslegi snákurinn í krónunni. Dagur Drusla. Texasborgarar. NASA. Bæjarstjórinn í Vestmannaeyjum sem hatar lífið. Star Trek flippið hjá Simma og Bjarna. Evrópusambandið, Megas. Frostrósir. Spurningaþátturinn að Sveppa. Óli Stef. Takk Óli! Hannes Holmsteinn. Candy Crush. Allir matarklóns stættirðir. Útlönd. Danska sígarettudrottningin. Og sjálfur forseti Íslands, herra Ólafur Ragnar Grímsson. Þessi skets er í bóði bakarameistarans. Jæja, keyrum lokalagið í gang. Gleðið í dag. Gleðið í dag. Gleðið í dag.